Ok, amigos, siempre zafé la abrazadera esta de las dos mangueras para poder levantar este poquito más, y ya salió el pin hasta acá. Aquí ya cayó. Aquí lo tengo con 2x4, y de este lado ya le quitamos el seguro y ya va para afuera. Así es que déjenme sacar este pin también, este pin, para que ya salga el cilindro y ya lo quitamos y nos lo llevamos. Ok, vamos a hacer eso.